Gobbo no, ti spiego perché, non è giusto, dai l'ultima puntata lasciamolo stare Tu sai che io ci ho provato in tutti i modi a non farlo, ho provato a cantare canzoni non dicoccianti ho provato a fare qualsiasi cosa ma purtroppo viene fuori Cantiamo una canzone di un altro, tipo? No, di un altro, magari guarda, di un altro e allegra anche Beh, sai che forse... si, si può provare Proviamo Silenzio Su un campo di grano che dirvi non so Oh, questa va bene, vedi? Un di paperina col babbo passò Bravo E vide degli altri papaveri al sole brillar bellissimo il canto Bella, allegra, bravo Oh, finalmente Meraviglioso Eh, vedi? La papera al papero chiese Papà Sì Papari, papaveri come si fa Ma chi l'ha scritta sta canzone? Non lo so Papaveri e papero Non puoi tu papari, papaveri, disse papà Sì E aggiunse Beccando l'insalata Sì Che cosa ci vuoi far? Eh? Eh, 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 eh C'ho fatto? Un tic strano? No, no, ma è l'emozione dell'ultima puntata Ah, ecco sì, sì, sì Così è la vita Sì? No Eh, perché? Adesso parte la parte più allegra Eh No Lo sai che i papaveri Sono alti, alti, alti No Eh, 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 eh Ci sta ricadendo No Eh E il piccolino che penso subito Eh, no E tu sei pi No Vedi? Alto E tu sei pi No, e quello è minore E tu sei pi Resisti Resisti No, la mano no Puoi farcela E tu sei pi E tu sei pi Ci sto provando Giù la mano, ce la puoi fare In po' Sai che i papaveri Ti prego, lontani Vai Ormai a vita proprio Ce la puoi fare, dai Lo sai che lì Sì Papaveri Vai via No Non mi ne vado Vai via Sono alti E non c'è niente da fare Segnato E ormai La mano è lì Non c'è più niente da fare La trasformazione Eccolo Il corpo di Notre Dame E' tornato Signor Gobbo, buonasera Come state? Perché ridete? Si guardi dietro, signor Gobbo Mi conosce, no? Sono triste Ah sì? Come mai? Perché è l'ultima puntata E' un dono di natura Ah, vabbè Sono stato Sono talmente duri Che mi fa male il cuoio capellino Infatti è metà gobbo e metà no Ho sentito un dolore atroce Ma devo far finito di niente Niente, bravo Che sono in tv Sì Sto soffrendo C'è mia mamma in sala Sì? Che dice un figlio di 44 anni Eh, lo so Anche la mia che mi sente Ah sì? Eh sì Sono stato in vacanza Ah bene, dove? In costa Smeralda Eh, per forza Sono andato in un locale Sì Che si chiamava Billionaire Ah, famoso Comodissima Coordinato L'aranciata Sì Ho dilapidato il mio patrimonio Eh, lo so Ne è arrivato uno Quei capelli bianchi Sì Gli occhiali da sole anche di sé Eh, lo so Mi immagino Mi sono girato un attimo Sì Ho preso Smeralda E la sole è veloce E l'ha messa in cina Eccola Vabbè Hai capito chi è? Eh sì Inizia con la B E finisce per via to Esatto È quello È veloce Sì Senti Adesso però ci canta una bella Ci canta una bella canzone Allegra Mi schizzano dall'orbita Perché non parli? No, devo riprendere il fiato Scusi Una Devi parlare Faccia una canzone allegra L'ultima puntata Voglio dare tutto Sì E canto una canzone estiva Estiva allegra Via Vediamo se ce la facciamo L'ultima puntata Ho visto due mostri della barale Ah Sì Grazie Ed è caro Per quest'anno Non cambiare Stessa spiaggia Stesso male Oh, buona sì Se poterti rivedere Per tornare Per restare insieme a te Mio piccolo Ecco Eh Chihuahua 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 Eh, meno male stasera Abbiamo un bel bagno all'arco Oh Siamo andati a nuotare Sì Dovino come nuotava lui Eh, cane Per forza Il cagnolino Eh, sì Ogni due zampettini Sì Faceva un millimetro Vabbè, però nuotava Ma a un certo punto Eh Aia È sinistra sta canzone Eh, lo so Arrivato lo squalo Eh Abbiamo notato Sì Siamo arrivati al rivo Ah E per la prima volta Sì Si è salvato Oh, finalmente Il Chihuahua è vivo Meno male E gli abbiamo fatto lo squalo Eh, certo E allora per la contentezza Sì Ci siamo buttati sulla sabbia E ci siamo rotolati Oh Il Chihuahua si rotolava Bene Era tutto insabbiato Sì Ma a un certo punto Sì Ancora È passato Eh Un cuoco marchigiano E allora? Ha scambiato Il mio Chihuahua Per un'oliva scolana Ma si salva dallo squalo E me l'ha fritto Mamma Me l'ha fritto Ma Cosa faccio adesso Con un Chihuahua fritto Il Chihuahua scolato Eccola Eccola Una thirda Che salva di Ma Uniettus Grazie a tutti.